Talofa. Ia. Manaia le tulaga o le kau i le afiafi. Ah, ia, o se tulaga lelei foi. Ua uma nei lava sika mai faafu. Ah, ma e faafu. Fai nai feau foi i le fale, mea masani. E le tau faamasania foi kota i le mea lea o le, ah, o le faafu foi lele i le fale. Faifai nai feau. Ah, so ka pigi atu le mea lea. Ia, vaai mai lai. Ah, ia. Ai le ae ae ko le ufiga le ua matuai pogisā le mea na matou ufiga. O le masina lenei ma le amataga foi o le tausaga, o le manaia lea o le mo le mea foi lea o le toto i lalo o meaai i le taimi lenei. Aua o le taimi lenei o le maua ai foi nai timu. Tusa la e faasolo ane le taimi o le mugala, ae ua ola, ua ola. Vaai au fai ia le toto. Ai fai fou ia, ua ola. Ia ma le mea o le ufiga lea e pulou mai ina. Vaai. Ia, e foi nei e fua i ai au polokalame. E te le faamoemoe fua ai i se isi e sau e tau fafaga lou aiga. E te tu lava oe ia e fai le meaai a lou aiga. E leai lava ma se mea la e faamoemoe ai fua ia Pai ma Lafai seiloga e seiloga e i ai le tagata na faatoa mafai ona migoi le taaviliga o totonu o lou aiga. Ia. Si matou tamai umukuka na na e fai i ina mo lenei taimi, leaga o lea na tala i lalo o le taimi na fai ai le fale lea. Ia, a o le mea mautinoa lava ia, ia o le matuai tele lava se umukuka e tatau ona fai. Ia, vaavaai. Le ufi atoa le mea na e alu atu i luga o le niu. Tulaga o le kau, manaia le kau. Ua tuai ona pue atu se tatou menti. Se i tou matamata mai i le tulaga lea ua i ai tatou puaa. Ua matuai lapopoa lava nai a tatou puaa ia na tausi. Ioe. Ia, ae e i ai le talitonuga e tatau ona oo taeao ona ou tago lea e pue atu e le i taitai le afiafi. Leaga ua tuai ona sa fafaga le maa o le telefoni o le mea lena ua tuai ai ona pue atu sia tatou meti. Ae tatou talatalanoa laitiiti. Se vaai le niu o le kuma. E le manaomia fua ni ia ona o fale tauga lelei i lenei vaitau. Ae vaai, o lea foi e tele le niu o le kuma i le matou fanua. Lea e fuafua e toe sui uma le lau o le faleoo. Tatou faleoo gale. Sau lava le fale gale alu atu lava alu atu lava i tua i o. A o le tatou faleoo gale. Ia, na e faaaoga se faleoo e le o. Ia. Tulaga lena. Ia. Tatou talatalanoa i lenei afiafi. O le tulaga lea e i ai si o tatou atunuu i lenei foi vaitau, ia, ua tapena uma. O lau tietie na ma lau ia fesilisili i nai tagata. Ua matuai tapena uma tagata i le taimi e amata ai le tatou poloketi o le lea mo le 2 miliona. Poloketi lea mo le atinaeina o le atunuu, o le atinaeina o itumalo. 2 miliona. Ia, o le aso Gafua o le vaiaso fou, lea ua i ai le faamoemoe o le a aumai ai loa faalauaitele e le Afioga i le Palemia, le Laaulialemalietoa, ia le tulaga i lona aoaotetele i le filifiliga foi ua autasi i ai ia le Komiti, ia po o le vaega a le PSC. Latou ia sa faia faatalanoaga o avanoa o Taitaifono, ia mo Komiti o Fono Faavae o itumalo e 51, 51 itumalo. Lea la o le vaiaso fou i le aso Gafua, ia o le a aumai ai loa, ia ma iloa ai loa e le itumalo. Aua o le taimi nei, o la e fesili le isi itumalo, o ai le matou Taitaifono, o ai le matou CEO, o ai tagata faigaluega o le matou poloketi. Ia, o le mea moni lava ia, ia te au ia, o au ia ou te le o toe fesili po o le a le tulaga, po o ai o i ai a o ai, leai. O le mea lea ua ou tapena ai au ia, ua tuai lava ona on le mea i le vaiaso fou. Vaiaso fou, tatala fono faavae uma ma faagasolo loa ia tulaga e pei ona i ai le poloketi 2 miliona a le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, lea ua pale mai i le Pulega a Malo, ia ma o le a faagasolo ai loa. Ioe. Ia, lona uiga, a faapea oe lea e taavilivili ou mafaufauga, lea e fai lou fia apoapo vaega faaupufai ma mea faapena vaai, taatia na mea. Taatia na mea. E fai fai lou fia apoapo vaega faaupufai, ae le iloa pe muamua e savalivali i le poloketi e te alu e sue mai se vaai taimi nei, tatou tagofi e plan. Lea ua matuai lelei seleni ia ua aumai, lea ua faaopoopo le isi miliona atoa. I lou la talitonuga, o se avanoa lelei, o se avanoa lelei lava lea, o le a mafai ai ona lava le faasoa a Fono Faavae. O lea ua tai 2 miliona si a tatou amio. Tai 2 miliona si a tatou amio lea ua i ai. Lona uiga, e tatau ona e mafaufau lelei, aua ne i toe tupu le mea na tupu i le paeaiga lea na uma atu i le faaaogaina e tagata o le poloketi. E avatu mea faigaluega e atinae ai aiga, aua o le mau lea e le faavalevalea, o le matuai faavalevalea tuai vale saopau le mau lea ia te au. O le mananao e avatu tupe. O le a lau mea e fai i le tupe? E atinae sou aiga i le avatu o le tupe? O le tali e leai. E leai ma sou mafaufau e atinae sou aiga pe a avatu le tupe. Ioe, e le o se atinae o sou aiga le avatu o le tupe e le Fono Faavae, fai ai le tou taavale ua leva ona tu. E le o se atinae lena. Na ala ona tu le tou taavale, ona ua leaga i le le tausia lelei. So aua la le faamoemoe i tupe o le Fono Faavae e avatu e fai ai le taavale, leai. A e mafaufau i le atinae o le aiga, tatou te tilotilo o le a se ituaiga mea lelei mo le aiga. E moni o le taavale e aoga, ae vaai, tatou tilotilo po o le a se isi alagatupe e maua mai, pe a fai lau atinae. Pei o le faataitaiga, a fai lau maumaga, maua mai lau tupe pe a matua. Ioe, a toto lau, a fai foi lau faatoaga fualaauaina, e toe maua mai foi lau seleni pe a oo ina matua. E leai ma se mea e te popole ai. Ae o le tulaga ia i le mea lea o le mananao e avatu tupe, e leai ma se atinae e tau i ai lou mafaufau, tulou. E le tau ni mafaufauga o tagata i mea nei o atinae pe a tago le tupe. Faatoa manatu lava se mea aoga ina ua faaalo mai le tupe ua leai se mea. Ioe. Ae i lou talitonuga, alu ai lava i le aluga lea na alu ai le amataga o le poloketi o le miliona. Lea ua 2 miliona, aumai mea mo le atinae. Mafaufau tatou, ua mafai ona aumai apa, laupapa, sima, fai ai lou fale. Ioe, aumai i, ma faamolemole, Taatia ese mo le ituaiga olaga foi lele, o le fetosoaina o lou tagata e le finagalo o le isi tagata. Ioe, aveese le lagona lena o le toso o oe e le isi tagata. I lou lava talitonuga na o au, aua e te taumulimuli fua i le isi tagata, leaga a le manao lava la lena tagata e alu e lagolago le mea lea, o le a e le lagolago atu ai ma oe, a o oe lea e tatau ona aoga i ai. O le uiga la o se faamatalaga, lea ua tatou tilotilo i le vaiaso fou ua amata. O le a sau atinae, o le a se mea lelei mo oe ma lou aiga. Lea ua tatou i ai i le vaitau lenei o le tulaga faaletonu o le tau, le vaitau lenei e faaigoa o le tau o afā ma matagi malolosi, ioe, faa foi nei o le mo le to faatautau. Vaai po o lelei apa o le fale. Ioe, o le mea lena e ave i ai le faamuamua. Vaai po o lelei apa o lou maota. Ioe, afai ua e vaai ua pala, amata ai le poloketi o le miliona i le ave o se talosaga i le mea lena. Amata ai i ina. Afai ua pala lau papa, ave le talosaga, aumai ni laupapa, aumai ma ni apa. Vaai, ia taumamao tatou mafaufauga ma le ituaiga mafaufauga foi lele le lelei le i ai. E ne i te i ua faapea mai tagata ua fai e tupe a le Malo. Vaai, o tupe ia e faagaoioi atu e le Malo le poloketi lea, o tupe a tatou. Ioe, lea la ua lufilufi lima, lima lelei le tatou faigamalo, le afioga i le alii Palemia, le Minisita o Tupe ma le tatou faigamalo, lea ua ia latou le faamanuiaga a le Atua o le lufilufi lima lelei. Lea la, o le a faasafua mai e tauala i ni mea e atinae ai le aiga. Ioe, afai ua pala apa o le fale, sui, sui e amata ai le poloketi lenei. Ioe, e le faailoga po o le a lau Vaega Faaupufai. Ma le isi mea, aua e te ma fua oe ia. Aua le ma. Aua e te faalogologo fua oe i tala a tagata. Faapea ia la le na palota i le pati la lea la muamua tu mai o. Alu oe. Alu a oe. Fai atu foi e tuu tatou faiga Vaega Faaupufai ua oo i le taimi lea ua migoi ua uma le palota. Lea ua oo i le taimi ua migoi le Malo e faatino ana folafolaga na fai, omai laia tatou uma o Samoa, po o le a lau pati na e palota ai. E, shh, po o le a lau pati na e palota ai, omai, omai tatou o. Se tuu faiga Vaega Faaupufai se i fai foi pe a, pe a latalata i le isi palota. Ioe, ae o le finagalo ia o le Taitai o le Malo ma le Faigamalo, omai e o e faaaoga mea nei e atinae i aiga, faalelei totonu o aiga. Faalelei faapefea? Ia lelei le mea e nonofo ai, ia lelei le suavai taumafa, ia ola le eletise, ia lelei tulaga i fale e ui ai le aiga, tulou. Ioe. Aua ne i o tatou manatu foi lele, leaga o le mea lea e tupu ia tatou Samoa, e toe oti lava tatou ia tatou. E tatou te nonofo lava tatou ma toe tuu tatou i lalo. Afai o e silafia o la e lelei, ia, a ua manaomia se sefe ipu, a nai a si ou tiga, manaomia ni nofoa o le maota o le toeaina ma le loomatua, vaai, nei lau tala moni lava. O e aumai le quote i tai le moatoga e ave i le fono faavae. Ioe, o mea na, e o atu le fono faavae savavali atu se taimi i le latou asiasiga, la e tuu mai le seki nofoa, la e tuu mai le moega na aumai le moatoga. Ioe, la ua le toe taoto le toeaina i le floor o le fale se i tulou. O lea ua taoto i luga o le moega. Ua taoto i luga o le king bed mai o le moatoga. Tuu i ai ma le faamalu sipulini, auoi ka fio lae. Pei lava la e taavalevale ane i totonu o le 5 star hotel le toeaina. Ioe, o mea na mo le atinae o aiga. Ioe, vaai po o lelei le tulaga i pusa lava, i ato e tuu ai lavalava. La i ai pusa lavalava i le moatoga. Ioe, a agavaa ai foi ona aumai se moega e faaaoga e si ou tuaa ua matua, e aoga mo ia, la i ai tatou moega falemai i le motoga. Ioe, e te tapenapena mamao. Ioe, fai lau tapenaga. Afai o nai ou matua matutua e tatau ona ave i le faamuamua, fai le talosaga, faamolemole le Fono Faavae, faamolemole e fia aumai se moega a si ou tama i tai le motoga. Ioe, e fia aumai se feipu a si ou tiga i le moatoga. E fiafia le Komiti ma le Taitaifono o le Fono Faavae e vaai atuga, o mea nei, o mea e atinae ai le aiga. Ioe, e le o ni mea o alu vale ai tupe a le Fono Faavae. La e atinae, ioe, la e atinae aiga. Ioe, aumai le seki nofoa o le maota o le toeaina ma le loomatua, aumai ni moega. Ioe, avifo se sefe ipu, aumai se pusa lavalava. O a uma mea uma. Ekalesia, la e faagasolo le faapitoa a le tatou kamupani o le moatoga i nofoa falesa. La e faagasolo. Le avanoa lelei e talosaga ai foi nai ekalesia i totonu o itumalo taitasi e mafai. A lea na fai i le tatou poloketi foi lea na uma atu. Ioe, lea foi na mafai, la ua mafai ona faatotoga ai ia le malumalu tapuai. O mea lelei. Ioe, ae ave lau faamuamua mo totonu i lou aiga. Ave le faamuamua mo i totonu o lou aiga, po o le a se mea lelei. Ioe, afai o na e tele le fanua i autafa o le fale, ae leai se mea toto, ave la i ai lau faamuamua. Vaai po o le a se mea toto. Aumai se tiapula, aumai ni niu e toto, aumai ni fualaau aina, la le tele i gauta i nuu. Ioe, tatou galulue e atinae. Aua ne i toe tupu lea mea faavalevalea na tupu. O le avatu o mea faigaluega ae o tulei fai ai le inugapia. E le lelei. Ioe, e le lelei. Oe lea na faia lena mea i le pae, i le, i le pa, i le poloketi lea kau, a, i le paeaiga talu ai. Ese le vaivai o lou mafaufau. Ioe, lea la ua e alu nei tulei le iliafi, a, tulei le moavao. Ioe, ae oo, a, ae oo na uumi le vao, e tago tuli si au fanau, a, la e tau fai a latou meaaoga i le Aso Toonai, ae e tago tuli o e sasa, o e sasa lima le vao. Talu ai le fia aiai pia o oe le tama. Ioe, le tama e vaivai lona mafaufau, le fia inu pia, le fia ulaula kapaa, ia, ia po o le fia ulaula maluaga o le aisa. A, na e alu ai la ia tulei mea faigaluega. A o mea faigaluega e aoga mo le atinaeina o aiga. Ioe, e i ai nisi o aiga lea lava e oo mai le taimi nei, la lea e faaaoga mea faigaluega na maua mai le poloketi. Ioe, a o isi, ia ua leai se mea, ua uma ona tulei. Na leai loa se tupe, amo le oso ave tulei. Leai se tupe, amo le suo, fia ula se sikaleki, toso le uilipaelo. Ea, o le a e toe faamoemoe foi la e toe avatu se isi uilipaelo i le, i le fono faavae i le poloketi lea. Vaai, a na lelei lou mafaufau, e te le toe mafaufau i le uilipaelo i le taimi nei. A, taimi nei la e, oh, na lau uilipaelo na aumai i le poloketi talu ai. A, la e ola lau moavao, la e lelei lau iliafi. A ua e tilotilo i se mea e faatotoga ai totonu o lou maota ma lou laoa, se ogaumu, o se masini talavalava e fesoasoani i nai tinā. Se ua le tutusa aso. Ioe, o le tulaga tau faasoasoa o le suavai, a, foi lea i le laveaiina o le suavai, toe sui le, le faasaoga lea o lau, lau tala. I le tulaga foi lea o le, o le sefe o le suavai mai le tele o lau mita, o le masini talavalava a le tali. Afai la o na e leai se masini talavalava, o le avanoa lelei lea pe a faapea ua okay a le siosiomiaga o lou aiga i fafo, ua i ai ni mea toto, ua i ai ni mea faapena. Lona uiga, ua tatau ona e tilotilo, vaai se ogaumu, vaai se masini talavalava, fesoasoani i tinā. Ioe. Ia, vaai nai fanau aoga lea ua iu mai i kolisi, a, po o fea lava i kolisi o itumalo, kolisi o lo o i le talafatai o Apia, se ave e faaauau a latou aoga i le Iunivesite. Ioe, o le fono faavae matua, o le fono faavae. Se soia ia, a, soia ia tatou te alu i le mea foi lele e musu e o le fono faavae te i ua faapea tatou te matitiva e le mafai ona totogi pili. He, se o la ua aumai e le Malo le faamama avega. Ioe, lea ua aumai e le Malo le faamama avega. Tatou o i ai. Ioe, faamolemole, e, o si a ma fanau toalua, a, fia faaauau. Le iloa po o nisi fomai na o si o tatou atunuu. Le iloa po o nisi na tagata lelei galuega i le Malo i le lumanai, pe a lelei aoga. Ioe. Ae afai o le a faaselemutu i i uma loa aoga o le vasega 12 uma loa, e leai se lumanai. E leai se lumanai. Ia o lea e lau mai fomai mai fafo e faigaluega i nei. Lea e omai isi tagata fai pisinisi e faigaluega i nei. Ona o le a? E utiuti tomai ia. A, ae a ave tatou fanau, a, ave tatou fanau, ioe, ave tatou fanau i le aoga. O e talosaga i le fono faavae, vai le on le mea i le vaiaso fou, ae le i ae aoga. A, afai o lea na i ai le matematega a oe le tama ma le tina, nofo ia, alu ia e sue sau galuega, a, ua leai se tupe. A, lele ua matala mai le fono faavae. O e ave e fiafia le Malo, fiafia le afioga i le alii Palemia, leaga o le afioga i le alii Palemia le Laaulialemalietoa, na amatamea lona itumalo i le totogi o pili a fanau uma a le itumalo sa faapea ona aooga i le Iunivesite. E le gata o le Iunivesite a le Pasefika i Fiti, a i i Alafua, a o le Iunivesite a a Samoa i le Papaigalagala. Ioe, na amatamea le afioga i le alii Palemia i le taimi a o avea ai ma Minisita. Le a la le mea la ua i ai nei? A la lea e faaauau alo ma fanau a o le itumalo. Ioe, ia, ave tatou fanau, aua le vave avea e faafaigaluega, leaga e vave ai ona osofai e le fili, a, i vave ona taloka tatou fanau e le i taitai talutalu ai, a, o lea la a ave faafaigaluega laiti, ae ave le aoga, lea ua tatala mai le poloketi. Pei lava ona manaia fautuaga a si o tatou atunuu o lo o tusitusi mai i luga o le tatou live i le YouTube. A, tuu ia feeseeseaiga i Vaega Faaupufai. Ioe, tuu ia na mea. A, tuu ia. Ioe, tatou sagai ane, tuu taitai ia e o latou e, e fai le latou, a, ae tatou sagai ane tatou e kali faamanuiaga ia. Pe ke HRPP, pe ke Samoa ua potopoto, po pe e ke kū sa e paloka ai, pe e ke faatuatua i le Atua Samoa tasi, tatou o ifo e kali manuia ia. Leaga e le i folafola e le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi faapea mai, a mea ua na o tagata o le FAST o le a ave i ai. Leai, leai. A, ua aumai faalauaitele leaga o le atunuu atoa. E le i o atu le, le afioga i le alii Palemia, le Laaulialemalietoa ma lana faigamalo e fai na o mea a, i luga iā tatou nei sa lagolago i le FAST. Leai, omai ma outou ia po o fea le tou pati na tou palota ai. Se pei lava ona fai atu, ua uma le palota. Ioe, tatou omai laia lea. O a mea o le a aumai e le Malo e manuia ai ona tagata, a Samoa i so o se, i so o se itumalo, tatou lena. A, o le auga lena ma le faamoemoe o le tatou filifiliga. Tatou te filifili taitai e o atu ina ia manuia tatou. Ioe, ia o le tulaga lena. Aua ne i o tatou mafaufau, se leaga o matou e HRPP, leai, tuu na mafaufauga e le lelei. Ua ifo tatou e matua lau mai mea e atinae o tatou aiga. Ioe, ia, avanoa lelei foi e faaleo ai se lagona ia te i latou foi o lea ua faamanuiaina, a, ua i ai, la ua latou iloa latou ia ua, a, ua faamanuiaina o le a galulue i Fono Faavae. Ioe, ua na o lava se tuualalo, ua na o se a, fono faapipii ia, ia te outou foi ua maua avanoa e galulue ai i Fono Faavae, ia, Taitaifono, ia, o, o CEO o tatou Fono Faavae, ia, ma Komiti galulue. Ioe, ia, na o se lagona lava faatauvaa e faapipii atu i a outou galuega, se i faafaigofie mea uma i si o tatou atunuu. Ioe, aua foi ne i faia a, i se e te tau ane i ai. Ioe, ae galo ai le itumalo, galo ai si o tatou atunuu, o outou ua le a avea, ioe, ma sui faamoemoeina o le Malo e lufilufia tulaga tau tupe ia o le a faamatuu mai mo le tulaga mo le atinaeina o aiga. Faafaigofie, faafaigofie. Ioe, se na le sue atu lava o le lola, o la e i ai le toeaina i totonu ma le loomatua, e, na i ai ma la ata. Le a le mea la toe, a, na i lo le mea lea na i ai oka sole fetulinai solo. A, e le i faapena la le matou itumalo o Faleata, Faleata Nu.1. A, Faleata Nu.1, pau lava le mea ia i ai lou suafa i totonu o le lola. Ia ona alu loa lea fai mai lau quote po o fea le mea lea e fai lau faatau. Ia aumai i i, ona faasolo, faamolemole leaga o mea na tutupu i fono faavae lea na uma atu nei. Ua o, ua alu le muamua, alu le faalua, alu le faatolu, ua alu atu ma le faafa ma le faalima, a tagata o aiga o outou lea e galulue i totonu o fono faavae, ae oti ai le toatele o matou, oti ai le toatele o le itumalo. Ioe, pei lava ona fai atu, aua ne i outou galulue faailogalanu, pe aua ne i outou galulue ina ia faamanuia na o outou aiga. Ia outou galulue o outou o avefeau o outou o ua tofia e le tatou Taitai po o le Afioga i le Alii Palemia, ia tou te lufilufi lima lelei le tamaoaiga o le atunuu ina ia faasafua ma oo atu i tuluiga uma o si o tatou itumalo, nuu ma le atunuu. Ioe, faamanuiaga o le poloketi. Aua ne i faia i se tulaga foi lea, leaga o lou uso, o lou aiga. Vaai mai le saunoaga a lau tama o lau toeaina o Filivaai. O oe lea e te galue, o le a e galue i le mea lea. Ia mulimuli lava lou aiga, ae ia e faia mea lelei uma. Ma e lau tala moni lea lau tago e faaataata atu. A lelei outou ia e galulue i i, o outou isi tagata e tilotilo i ai itumalo i le lumanai i faiga filifiliga, i faiga palota. Ona foi o outou lea tou te saofafai i i, aua ne i faia ni outou faiga faauo, conflict of interest. Aua ne i aliae na mea i totonu. O lea o le a o atu ai ma tagata o lou aiga i i i le laina lea matou te o atu ai o matou o tagata palota. Se i tou alolofa, ioe, se i fai tutusa ina ia alu taualumaga o lenei faamoemoe, leai foi ni faitioga, aua ne i afe ni atua ese o le ala i le faamoemoe o tatou fono faavae uma lava, ia faia e tusa ai ma taiala ua faataatitia ina ia faagasolosolo lelei ia faiva ma le atinaeina o si o tatou atunuu. Ia uma ane lenei Paeaiga, ua le o toe nofo, ua le o toe nonofo se aiga Samoa i se fale faafaasee, ua lelei, aua o le auga lea ma le faamoemoe i le finagalo o le Afioga i le Palemia, ia lelei mea nonofo ai, ia lelei fale nonofo ai le atunuu, ia lelei foi fale e ui ai. Ioe. Ia. Ioe, pei la o le tulaga lena. Ia lelei fale e nonofo ai le atunuu, ia lelei le siosiomaga, ia lelei le tulaga i le tausiga o le soifua maloloina, ia lelei le tulaga o aoga alo ma fanau o si o tatou atunuu. O le faamoemoega lena, ma o le sini autu lena o le faamoemoe o le Malo i le poloketi lea $2 miliona mo le atinaeina o aiga Samoa. Ioe, lona uiga, faamolemole outou o le a galulue i totonu o Fono Faavae, ia se i outou alolofa. Ioe, faasoasoa lima lelei, ia faamoemoe a outou galuega uma i le musumusuga a le Agaga Paia. A o la outou foi faatofalaiga, ioe, ua mafua ai ona outou maua avanoa, ia outou fai lelei, ia fai tutusa nai o tatou tagata. Aua foi ne i faia ona o ni Vaega Faaupufai. Aua foi e te vaavaai mai faapea, oi leai e te le i palota i le matou sui. Leai, faamulimuli oe, leai. Ua saunoa manino le Taitai o le Malo, le Afioga i le Alii Palemia, ia atinae tagata uma ia tutusa ma aiga uma. Ia uma ane lenei Paeaiga, ua lelei mea e nonofo ai o tatou aiga. Ua lelei le siosiomaga, ua lelei foi le tulaga i le soifua maloloina. Aooga uma a tatou fanau. Ioe, aooga uma a tatou fanau. Lea e faagasolo mai lava tulaga i mea na folafola i le anavatau. Ia, o le isi foi Tala o le Tupe, o le a tatala ai nisi vaega e fia ma fia na folafola, a ua tele nei mea ua talatala mai. Ioe, ua tele nei faamanuiaga ua tupu. Na ona on mai lava o le faigamalo, fai le Tala o le Tupe muamua, a lele ua alu. A lele ua lagona le leo o nai matua matutua, faafetai i le faigamalo, ua lava la latou faasoa i a latou tupe, ioe, ua maua i le masina. Ae le gata ai lea, ua viia e nai aiga o lo o i ai nai o latou tagata e i ai manaoga faapitoa, po o manaoga tumau o le soifua, ma nai fanau, le tulaga ua i ai se seleni, ua leai foi, aua o le mea lea ou te faafetai ai i le faatofalaiga a le Afioga i le Alii Palemia ma le tatou Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ua ou le toe vaaia se tusitusilima po o se tauesea o i latou nei ua faaigoaina o i latou e i ai manaoga tumau o le soifua. Ua faamaopoopo lelei e nai o latou aiga, ua fai lelei o latou laei ma o latou le tausiga o lo latou soifua. Ona o le a? O lea ua maua le faamanuiaga. Ia e aoga mo le aiga atoa. Ioe, e aoga, 300, ae, sole, ia, aua e le iloa foi e latou, tulou, e le iloa foi e latou e i ai o latou manaoga tumau, ona faasoasoa a latou tupe, ae pei o i latou e i ai le malosi atoa o le tino, ia o latou ia o le a faia le vaega lea. Ioe, ia a ua viia ma faafetai nai tagata matutua ua agavaa i le penisiona, ia i le tulaga e pei ona i ai. Ioe, tatala mai foi faamanuiaga e ala i nonogatupe e tauala mai i auaunaga tumaoti a le Malo tai pei o le housing, o le business hub, ioe, o le NPF, o le Faletupe o Atinae, ma nisi o auaunaga faapena, ua mafai ai ona fai nonogatupe tetele i le pasene na o le 5%. Ioe, na o le 5% le tului. Ioe, ae togitogi ai se nonogatupe, fai ai se fale lelei o le aiga, fai ai se taavale a le aiga, faatau se fanua i nonogatupe tetele nei. Ioe, mo le atinae o aiga, ia, o le isi na auala. Ese na maua mai a tatou faamanuiaga i fono faavae i le poloketi o le $2 miliona, a o lea foi ua agavaa foi i nonogatupe e tului, e māmā le tului, pe na o le 5% le tului, e tatou te galulue ai e atiae ma matuai galueaiina le tulaga ia lelei totonu o aiga. O le manulauti lea autū a le tatou faigamalo, ia matuai lelei tapena totonu o tatou aiga. Ioe, aua lava a, ia ai lava se i vagana. Ioe, ia ou te iloa foi o le a fesoasoani ai ma le galuega faifaatasi a alii ma faipule o nuu. Ioe, se i mataitu, se i mataitu i latou e avatu mea o le poloketi e atinae ai aiga, ae o faatau ai pia, ae o faaalu le aoga i fualaau faasaina. Ioe, ia, ae ia matuai ia uma ane lenei paeaiga, oka, ua matuai manuia o tatou aiga, manuia si o tatou atunuu e tusa ai ma nei faamanuiaga. Ioe, ia, o le tulaga lena. Ia, e toe faapipii atu ai lava se fautuaga ia te outou o lo o galulue, ia, fai lelei a outou galuega, amuia outou ua outou seei e lufilufi tamaoaiga o si o tatou atunuu, ia i totonu o itumalo taitasi. Faamanuia le Atua i a outou tapenaga mo le vaiaso fou e tatala aloaia ai le tatou poloketi, ia ma tatala ai ia fono faavae o itumalo taitasi, ia faamanuia tele le Atua. Ioe, faamanuia tele le Atua i outou faiva. Ia, o le tulaga lena. Tatou afe i le moatoga, toe faaauau ai le tatou talanoaga i lenei afiafi. Aua ne i galo, o lo o faagasolo i le amataga foi o le tausaga nei nisi o faapitoa a le tatou moatoga. Ioe, aemaise le tatou faletalimalo, la e alu le faapitoa a le tatou faletalimalo faaauau le faapitoa mo le Kerisimasi ma le tausaga fou i le Moatoga Hotel. Ioe, afai o lea na tuu ni fuafuaga a lou aiga reunion seia uma le pisi o le Kerisimasi ma le tausaga fou, lea ua tele na foi atu isi malo, fai mai se booking. Fe e te fesootai mai online, fai mai lau booking online, ia ona e fesootai laia i le Moatoga Hotel, ia mo nisi faamatalaga e te fia faafesili ai. Ia, a faapea foi e te fia fesootai mai ia te au, ia, ou te iloa e mafai ona ou avatua nisi o vaega, ae o le atoaga lava ia o au fesili ma tali e manaomia e oe le Malo o le a faasauni e malaga mai Samoa, o le Moatoga. 2701. 2701 o le numera lena o le telefoni o le tatou faletalimalo. A, ia pe e te valaau sao i le Messenger, Facebook Messenger a le tatou Moatoga Hotel. O lo o i ai le tulaga i le tatou a, faagasolo pea tulaga i le tatou vai faalenatura, le vai esi, le vai kuava, o le tulaga i le vai sasalapa, o le tulaga i le vai tamaligi, ma fualaau faalenatura mo lou soifua maloloina. O lo o i ai le tatou a, Moatoga i Fugalei. Faagasolo foi nisi o faapitoa mo le tatou itu o meafale, aua ne i galo ia te oe. Ia afai na ua tele ia au malo e malaga mai, ua tele foi nai au tupe ua maua ai, ia fai loa se, faatau loa se mea aoga e te tilotilo lava i ai. A, faatau se seki nofoa i le motoga. Ia, pe faaaoga le fono faavae. A, faaaoga le fono faavae, ave lau talosaga, sau lelei e vaai, a, logo muamua le fono faavae, e te manao i se seki nofoa mo le maota, a, o si ou tamā ma si ou tinā. Ia, e sau loa laia lea, fai atu lau quote i le tatou motoga. Tau mai po o a mea o manaomia mai e le fono faavae e alu atu i luga o le quote. A, ia, ona avatu loa laia lea e fai mai ai le tulaga, ia, e avatu ai le seki nofoa i le motoga, po o se moega, po o le a lava le oloa o le tau meafale. Faagasolo foi galuega, lea ua amata le tausaga, ua tatou toe foi foi i galuega masani a tatou masini ma loli, aua le faatoaina o fanua fou, ae le gata i lea, ia, o le tulaga ia i maota fou ma laoa o aiga, ia, aua faamama avega i galuega foi a le au kamuta, ia, o le faiga o faavae o pa e sio ai fanua, lea e i ai a tatou masini, o loli, ia, pe a manaomia. Faafesootai numera 2464, 2464, po o le 3188, po o le 3188. Nisi o auaunaga uma a le tatou motoga, ia, o lo o i ai i luga o upega tafailagi, le Facebook, ia ma luga o le tatou website e pei, pei ona masani ai. Ia, ae o le tulaga lena, faafetai foi i le Precise Samoa, le susuga ia Mase Josh Mase o le faatonu, ia, mo le Pasefika. Ia, lea foi ua tatou toe vau atu i lenei tausaga. Faafetai i le la tausaga i galuega sa mafai ona faatino, ia, ona o le tulaga foi ia i mea i tulaga i seleni maua po o le revenue na maua foi i le la tausaga i luga o polokalame o le YouTube. Ioe, ia o le tulaga lena, faafetai tele lava i le tatou YouTube, ia po o le tulaga foi i le Precise Digital i Niu Sila, ia e pei ona faamanuiaina ai foi le tele o alo ma fanau o si o tatou atunuu i le musika, ia ma Kota ma lona faleoo, ia i ana polokalame faaauau atu i Samoa nei. Ia, tatou faagasolo i nisi o vaega o lo o tatou fia talanoa ai. O le tulaga lava i fualaau faasaina. O le tulaga lava i fualaau faasaina. Pei ona fai atu i le tatou polokalame i le aoauli ananafi, o le tulaga i fualaau faasaina lea ua tali manino po ua aumai se finagalo o le Matagaluega o Malu o le Malo e tusa ai foi ma nisi foi o finagalo faaalia. Ia, o finagalo ia na aua na i ai se tasi foi o tusitusiga a le autusitala i luga o latou foi itulau faasalalau, ia sa faapea ona fesiligia ai le faailo e le Matagaluega o Leoleo o ata o i latou sa faapea ona aafia mai i osofaiga a le Matagaluega o Malu o le Malo, ia ma le tulaga i fualaau faasaina. O le aisa, o laau malosi, o le marijuana, o ututau, ia, o tioata e faaaoga e ula ai le aisa, o vaega uma na. Ioe, lea la, ua faamanino lelei mai e le Matagaluega o Leoleo, ia, i le latou tusi na aumai ma le vaega o le Tulafono, ia, e pei ona i ai galuega a le faatinoga o galuega a leoleo i le vaega 9, ia, o lo o faamatala ai, ia, o vaega na o lo o limataitaiina ai. E le mafai ona faia e le Afioga i le Komesina ma le Pulega o le Matagaluega o Leoleo se mea e le o i lalo, e le o tusa ai ma ala o le Tulafono. Ioe, se i vagana ai si talavou lea sa faapea ona, ona o le tulaga e i ai le vaega lena o le Tulafono ua puipuia ai i latou talavou ma avatu i luma o le Faamasinoga foi nei mo i latou tupulaga talavou. Manatua o lea ua i ai le tatou youth court i Samoa nei, e le fou ua leva. Ioe, pei la o le tulaga ia, o vaega na na ala ai ona avatu e le Matagaluega o Leoleo, o la i ai le Tulafono na ala ai ona avatu e leoleo le tulaga faasalalau ata nei, ina ia nofo silafia ai si o tatou atunuu. Ioe, ina ia nofo silafia si o tatou atunuu o le a le tulaga i mea nei o ai i latou, ma e iloa ai, oi, vaai pe ke le o faauo i ngā koʻiga kākā faapena. Ia, aua e pei ona ou fai atu ananafi, o i lea ua tali ai le fesili a le isi fai mai, sole, leai la, lea faatoa ou iloa e tago lau tama lea i le a ma le a. Leitioa sole, a ou le toe vaai i lau tama lea ma lana taavale, o lea o lona uiga ua uma ona ula, ua uma ona ave le taavale ula, ae savali i lalo. Ioe. Ia, e, o lo o faagasolo pea galuega a le Matagaluega o Leoleo, ma e le o malolo, e le o malolo. Ioe, ae e momoli lava le faamalo ma le faafetai i le pitolaau foi a le Matagaluega, le Afioga i le Komesina ma le Pulega, ia aemaise foi le pitolaau a le Ofisa o Tiute, ia le Tamaitai Ofisa Sili ia Fonti, ia ma la latou foi pitolaau, ia e pei ona i ai. Ia, e i ai la nisi sa faapea ona tusitusi mai o latou finagalo, ia e ao pe a ona o tatou talatalanoa ai i luga i i. Ia o le a le faailoa outou suafa. Ae na i ai nisi sa faapea ona faapea mai, i le tamalii foi lea sa faapea ona maua i tai i le ofisa o le quarantine, ia po o le ofisa o le faaasu, lea sa faapea ona maua ai le pusa moa mulimuli lea na aumai i Amerika Samoa, ia i le sosoo lava, aua na maua le avetaavale a le Minisita i le pusa moa ta, e le i ai lava se va, a o le isi vaiaso maua le ave la le tagata faigaluega po o le tamā lea faigaluega i le ofisa o le quarantine, i lalo o le pulega a le Matagaluega a le vaega o faatoaga ma faigafaiva. E i ai le vaega lea le quarantine. Ia, na tusi mai la toatolu i latou, toatolu i latou e tutusa lelei o latou finagalo na tusi mai tua o le messenger. Ia, sa ou faamalulu foi i ai. Ma o se avanoa lelei foi o le a ou talanoa atu ai i le mataupu lenei. Ma faapea mai lo latou finagalo. Kota, o si a matou toeaina lena e ofo, e ofo latou loto, e i ai lo latou talitonuga o se set up, po o se faufauga na taumafai ina ia maua ai ia si o latou toeaina lea. Ae i lona olaga faigaluega e tausi lana fanau, tausi lona aiga, e le lautele iloa ia si o latou toeaina i nei mea. O lau tali la sa ou tali ai, fai atu ia ua lelei lea ua maua outou finagalo, vaai, ia o le ua faatino le galuega a leoleo ma le ofisa o tiute, ua faatino ua fai foi moliaga. E i lou lava talitonuga ma lau tali lea o le a avatu, tatou talia le faamasinoga. Ioe, a i ai ni ana mau, a i ai ni mau a si tamā lea, aua o lau tali lea na fai atu i si vaega sia, a i ai lava ni mau a le tou tamā po o le tou toeaina e lagolagoa lona finagalo ma le tulaga foi lea o se set up le mea lea i la outou matau, e mafai ona avatu i le taimi o le faamasinoga, i le taimi e tolaulau ai ia molimau o le mataupu, ia e fai ai le faaiuga a le faamasinoga, ma aumai ai laia o se afai lava e sau e mama le tou tamā, le tou tamāloa, po o si tamā lea matua lea sa maua i galue i le quarantine, ia lona uiga e faapena lava. A le mafai ona ou faia le mea o lo o outou finagalo ai, ou te tago e faasao nisi o tusitusiga lea, leaga la ua aumai faalauaitele e le Matagaluega o Leoleo, ua uma ona fai moliaga, ua uma ona faia le tulaga i mea uma lava e pei o ala masani o le Tulafono. E le mafai fua la ona ou tali atu ma ou faapea atu, a mea o si toeaina lea ma, leai, leai. Afai o lea e malosi le tou faatuatuaga o se set up le mea lea, o luma o le faamasinoga e aumai ai le tali. Ioe, ae le o se faafinauga i luga o upega tafailagi. Ioe, pei o le tulaga lena, e leai se faafinauga e fai i luga o upega tafailagi, ma e ou te le faia foi se faafinauga. O a foi finagalo o le atunuu o faaali i le tulaga lea, onosai, ioe, outou o aiga ma outou foi e tau i nisi o lo o aafia mai tulaga i ata ma i latou na aumai faalauaitele i le Matagaluega o Leoleo, onosai, ioe, onosai. O luma o le faamasinoga, o le tali mulimuli, o le faaiuga lena o le mataupu. Ioe, ae aua ne i faia o se tulaga foi lele o le a fai ai feeseeseaiga. Ioe, leaga o lea na maua atu. Ia, o nisi ua faapea mai, vaai, o le alii lena e le faataua le aisa, ae o lona uiga na maua atu i o le fale lea na oo ai le osofaiga a leoleo. O le toatele ia o manatu eseese e faaali mai. O au la ia, ou te le faia atu, e le o au se faamasino. E le o au, ou te le o toe leoleo. E leai, o au le taimi lenei, o au o le faifaatoaga. Ioe, o au o le ave taxi. Ioe, ou te le o toe, ou te le o toe galue i se Tulafono. Ae o lau tali ma lau tuualalo i si o tatou atunuu, tuu i luma o le Tulafono. Afai o le tou finagalo lea e ofo i leoleo i le loka o le tou tagata ma le aumai o le ata i luga, a o le fesili, o le a lana mea na fai o le fale lea? O le a la, afai nei na omai leoleo osofai ae maua i lou fale, loka atu ai au, loka atu ai ma sisi e te tau i ai. O le fesili, o le a le mea a lau tama lea na fai i lou fale? Na ala na sau i lou fale, o la e na te iloa o lea e maua le aisa i ia Kota. O se ata faapena lea e tau faapupula atu. O se ata faapena. Ioe, ae aua ne i faia ni o tatou finauga foi lea i luga, ma aua ne i faia i se tulaga tatou te taumafai e kilia ai igoa o tatou aiga ma tauaiga. Leai, e kilia le ea pe a aumai le faaiuga a le faamasinoga. Ioe, aua e po o le a tatou tala e fai i luga o upega tafailagi, ae a aumai le faaiuga a le faamasinoga e faamaonia ona ua lava mau a leoleo, na maua atu pai, na maua atu pai ma kopai i le fale lea, i le taimi na alu atu ai le osofaiga. Pe na maua la i ai ni aisa pe leai, o le fesili, o le a le lua mea lea e fai i le fale lea? O le a le lua mea lea e fai i? E a la na lua i i, i le fai mai le mafaufauga o leoleo, e a la na lua i e te lua tagofia fualaau faasaina. Ioe. Po o le a la ma le a le tatou faatamiloga, o lea ua maua i le fale o lea e fai ai tulaga o fualaau faasaina. E oo foi la i le vaega e pei ona saunoa ia le Afioga i le Komesina le Tumau mo le Matagaluega o Leoleo le Afioga ia Leiataua Afamasaga. Lea na saunoa ai faapea, o ai lava tagata o le aiga e maua atu i le taimi o osofaiga o leoleo, faataitaiga, o lou fale. Afai lava e maua mai maua ma lou toalua ma le ma fanau, le ma fanau uma i i, e ave uma lava matou. Ioe, ave uma matou. Ioe, o le fesili, o le fesili e fesili, lea na fesili ai isi. Le a le mea o le a ave fua tagata lea e maua i le fale ae le ave na o le tagata e ona mea? O le tali faigofie. Ua leva ona tatau ona fai se galuega a le fafine, fautua i le tamaloa, tuu mea na. Ioe. A le a fiu loa e fautua e leai, vili loa e le fafine leoleo. Lea. A omai la leoleo e avatu, e avatu lava na o le tamaloa ae le avatua fua le fafine. Ioe. E le avatua fua le fafine ma lana fanau. A ua ala ona ave uma se ulugalii avatu ai ma sola alo maua mai e le fale, ona o lea e iloa e le tamaitiiti le mea lea, ae le o tautala foi. Ioe, o lea e iloa e le tamaitiiti po o le teneititi le mea lea, ae le o tautala foi lona gutu. O i ina la, lea fai mai le faamasinoga, ia leoleo, leai, ave, molia, party to an offense. Ioe, ua auai faatasi o latou loto e faatino faatasi le soliga tulafono. Ioe, le possession of narcotics. O le tulaga lena. Aua ne i o tatou fesiligia ma kele ai fua ne i te i ua fesopoai faamatalaga ma lagona. A o le tulaga lena, e le o omai foi pogisa ia leoleo foi e fai le latou galuega. Ia, aemaise, ia, ua matuai tagolima lua i ai le Komesina le Tumau o le Matagaluega ma le vaega o le Matagaluega o Leoleo Feagai mo Osofaiga, faapea le vaega o le Ofisa o Tiute, ina ia faataunuuina le tulaga lelei o se faamoemoega lelei mo si o tatou atunuu, le tulaga lea o le tetee atu i fualaau faasaina ma le tulaga e pei ona i ai le aafiaga o tatou aiga, o fanau, ia o ai uma e tau i ai o si o tatou atunuu atoa, ua matuai tele le avanoa ua laveai mai ai e le Matagaluega o Leoleo ma le Ofisa o Tiute, ia le tele o ni soifua e faaono maimau i le vaitau o aso fiafia. I le vaitau o aso fiafia. Ioe, auā o le vaitau o aso fiafia, lea sa faamoemoe mai ai le uka o aisa nei na maua, ae te i ua aumai, osofai loa e leoleo. Ioe, ia, mo si o tatou atunuu foi i Samoa nei, afai o e silafia, e leai lava se mea o le a tau ai e leoleo lou igoa o oe na vili atu e tau atu, leai. Afai o e silafia, o le aiga lea e te nofo ai, lea e te faiava ai pe te nofo tane ai, o lea e faia mea ia, vaai, vili, vili sao lava le Komesina. Ioe, e te vili atu ai i le Ofisa o Leoleo e fai ai, faamolemole, ou te le fia talanoa i se isi, ou te fia manao e tuusao lava au i le Komesina ia Leiataua. Tuusao lava oe i luga o le Komesina, ina ia puipui e le Komesina lou igoa aua ne i iloa e nisi leoleo. Aua o le mea lea e tupu o la e, vaai o le mea moni lava ia, o la e i ai nisi leoleo le faamaoni i mea nei o osofaiga. Le liki ai i tua faamatalaga. Ioe, o le mea foi lena lea e pei e faafefefefe ai si o tatou atunuu i le tulaga i le tagofe lipoti mea ia. O le isi tagata, o la e fai ai lona tuaoi, o la e fai ai lona tuaoi le mea lea. A ua musu lava ma matau, ua fefe foi lele e tago e lipoti. Ne i te i ua toe iloa e le latou tuaoi, oi, o tota lea na lipotia tatou. Vaai la i ai, tau ai loa le taavale a le alii na tota. O le mea tonu lava lena lea e popole ai. Ae ana faapea e lelei latou, tulou lava nai malu o le Malo o lo o galulue ma le faamaoni. Ioe, e le afaina fua outou i se faamatalaga, ae sui tonu lava ata o le niu ma o tatou agai sao ia te i latou e le o faamaoni. E le i uma ese, la e i ai isi. O i latou la nei, lea e alai ona polepole nai tagata e avatua faamatalaga i totonu, ne i te i ua toe liki mai. Ioe, ua na ona alu atu lava i totonu, o ai lea e saunoa faamolemole? Ia, o vaai, o le matou aiga tuaoi lea e fai ai le aisa. O ai lea i luga o le telefoni? Ka o Kota. Ia, vili mai loa e le leoleo lea, sole, lea e toe lipoti mai a outou o le tou tama na i le tuaoi. Oi, se le tagata na e fai mai igoa ia Kota. Ioe, na le saogalemu ai loa laia lea, pe ua le malu ai loa ma le saogalemu le tagata sa avatua le lipoti i totonu. Ona o le a? O lea e liki mai i tua mea ia. Ioe, onosai ia lo outou gaugau i le oa o outou ia e faia ia mea, ae se i fai lelei vai lea ua manaia lenei masina o Tesema ma le faatinoga oka. Ko lou pulou, e matuai ou viia le Atua i le aumai i lenei taimi o se taitai o le Matagaluega e mafai ona ia faatinoa le mea lea. Ioe, e le selu foi i le afioga ia Leiataua o le o lo o tu mai i le taimi nei mo le Matagaluega. Tatou te mau eseese foi, ioe, ae o au ia, ou te faafetai lava i le faatinoga. Po o a ni tala i tua atu, ia o le aiatatau lena a le tagata soifua ia e fai ai lana ia faamasinoga, ae i si ou lava faatauvaa, ou te faafetaia le tulai mai o lenei tamalii e tauaveina tiute o le Komesina, ia i lenei taimi ua mafai ona laveai mai si o tatou atunuu i ni faalavelave matuia o aisa ia na maua, ana alu i tua o ka faapenei le valea solo tagata, ioe, na faaaoga tulaga i fualaau faasaina ia. Ia ae faafetai foi ua leai ai ma ni tulaga i ni faalavelave matuia na tulai mai i le vaitau aso fiafia. Ia aua o lea na maua le faamatalaga, e leai lava ni faalavelave ogaoga na tutupu. Ioe, se i vagana nai taavale na lavevea, ia le manua mitimiti. Ae tafio lae ai ona ua fefefe le aufelelei i le aisa e feoai i luga o le auala. Faafetai foi i le galuega a le vaega o taavale afi a leoleo, le vaega a le traffic oka, matautia le faatinoga na i ai. Matautia. Matautia le tulaga e pei ona i ai i le matou foi taamilo atu ma si au fanau ia ma le tina o le aiga e faatafafao nai tamaiti. Poloka leoleo, amata atu ai i le talafatai o Apia, alu atu poloka mai o i Falefa, alu atu poloka mai luga i le Mafa, alu ifo ifo atu i lalo i le saoga foi ngā le i Tiavea, poloka mai i ngā. Ioe, a o le peko loa taavale leoleo, ioe, e lakou ke uakia, lakou lea e uaki mo mea o kafaoga i le makafaga, matuai saogalemu mea uma. Ua leai ni o gagā ma lovale foi ngā, aua foi le vai ifo, pasi atu leoleo, pasi mai. Aemaise o le tiute, lea lava sa faailoa e le Komesina o Leoleo, le tiute le puipuiga o le tatou tuaoi ma Amerika Samoa, ne i oso mai ni vaa i o, ia o le mea lea i sole, o le tele o taavale leoleo lea na faigaluega i tua. Ioe, kua le sao a ni faafekauaiga o le aisa i luga o le sami i le tuaoi ma si o tatou motu foi i Sasae, ona o le tulaga lelei faatino. Ia, o le appearance lava. A apia leoleo ua le solia foi se tulafono. Ioe, pei o le tulaga lena, faafetai foi i le afioga i le alii Palemia. Se i vaai ai e le i maua lelei lona malosi, talu mai le faa ia ona taotoga foi pei ona saili togafiti ai i Niu Sila. A o le a le tatou vaai ai? Ave le faatonuga i le Matagaluega, galue le Komesina. Ioe, ka fiola e, tulou a le sa avea ma Minista o le Matagaluega i le paeaiga talu ai, ia le afioga foi ia Lefau Harry Schuster. Ai aga faapea, leaga lea sa agiga i totonu o le Palemene lona finagalo, e na te le aiaina galuega a leoleo. Ae ai aga faapea, e na te kuleia malosi le tofa foi a Auapaau Logoitino i lena taimi, i tulaga i mea faapea i osofaiga ma le puipuiga o si o tatou atunuu, o ia o le Minisita o le Matagaluega, tulei lana komesina i lena taimi. Se manu tailo i ai i lau taumatega. Se manu faapenei a o ai a o galue logo, ai a o faatuatuaina logo. Ia ae peitai, ia tulou lou gutu ma le afi, ia ua tuufau lava e le Minisita ia o lena taimi ia le tulaga foi i le faatinoga a le Matagaluega. Ua fai lava le Matagaluega ia, tulou foi le sa avea ma Komesina o le Matagaluega talu ai, le Tofa Auapaau. Ia, ua leai se ua i ai le lagona foi lea, ua i ai le ua nee i le la ua galue lava le Komesina ia sa i ai. A pea o ia leai, e le o i ai se isi i luga atu o au. Ioe, o au lea ua run-ina atoa le mea tau o le Matagaluega o Leoleo. Ae a le taimi lenei? Faafetai foi i lea foi taitai ua tulai mai. Ioe, e saoasaoa le faatinoga i lo o upu, i lo le tautala, tulou. Ioe, se vaaiga ona foi mai ai Samoa nei, faatulaga le polokalame i lana komesina lea ua avea ma komesina le tumau i le taimi nei e tauavea tofi o le komesina o le Matagaluega o Leoleo. Alu loa ma le mea. Ioe, e leai foi la se mea o le a e le faavalevalea, tulou le gagana, e le faavalevalea foi la le iatau a Samuelu ia o le a foi lele le uiga o lau faamatalaga, lea ua maua lona ia avanoa e avea ai ma faauluuluga o le Matagaluega e na te tauaveina ia tiute uma o le Komesina, maua loa lona avanoa, alu loa. Ioe, ia, tatou te mau eseese, faamalulu foi si o tatou atunuu, ia, ne i outou matau mai tatou te le mau faatasi, ia, e tofu lava, ese foi lou finagalo, e ese lou manatu. Ioe, ese foi outou finagalo, ese sou faatauvaa. Ioe, tatou te tofu sao uma lava i lagona ma manatu, a o lau lena matau. Ioe, o ai se isi a le fia, tatou te finau uma, tatou te fia komesina, maua le avanoa, fai loa. Tuai fai lava. Ioe, ia, a faamanuiaina foi ma pale mai avea ma komesina, ia, aua ne O le kamupani rental lea e vili mai. Leaga e i ai matou taavale le fuafua i le vaveao o le Aso Toonai. Ia, ae se i uma le polokalame ou vili au i ai. A o le tulaga lena, maua loa le avanoa, fai. Ioe. Pe tulai mai la e pe filifilia e avea ma Komesina mo le Matagaluega le Afioga ia Alataua Samuel Afamasaga, pe leai, a o lea le masina lea o Tesema, o se masina matuai uiga ese i le tala faasolopito o faatinoga o osofaiga a leoleo, le matautia e le gata o le tele o le fualaau faasaina na aoina mai i le tulaga i osofaiga na alu, ae o le toatele o i latou na maua mai. Ioe, o le toatele o i latou na maua mai. Ia, pei o le tulaga lena. Pe avea la ma Komesina, pe na te le maua foi le avanoa e avea ma Komesina, a o lea ua faamauina lona sao taua mo si o tatou atunuu. O lona sao lea, ioe, o lona sao lea. Ae le gata i lea, ua tatou iloa ai foi, se tamalii, se taitai leoleo e usitai i lona Minisita po o le taitai o le Malo, aua o le Minisita foi lea o le Matagaluega. Ioe. Ia, momoli ai le faamalo ia Leiataua Samuel Afamasaga i lau foi faatinoga. Ioe. Faafetai i lou alofa foi i si o tatou atunuu. Malo foi le onosai. Ia, o a foi ni tusitusiga a si o tatou atunuu e felanulanuai. Ia, o si mea maini, o si mea manaia, o si mea paka. Ia, ae e i ai le talitonuga o oe foi o se tamalii atamai. Ioe, e te faaaogaina le itu lelei, ia, ae faasee i le savili le itu e te faalogo atu e le sao ma le moni. Ioe, e pei o le tulaga lena. Ia, e pei o le tulaga lena i lou lava tulaga foi lea, ia, tatou te tofu sao uma i manatu, faaali foi lou oe finagalo, o le a sau vaavaai i le faatinoga, ia, viia le Atua. A o au ou te faafetai ua mafai ona oso ia osofaiga nei ma aumai latou nei i totonu, ae le i oo i le taimi e afaina ai pe alu ai i tua fualaau faasaina nei ma afaina ai nai a tatou fanau. Ia, o se vaega mulimuli e oo i ai le talanoaga i lenei foi taimi o le afiafi. Ia, o le tulaga e pei ona i ai ia le toe faasauni ai o alo ma fanau i aoaoga. Ioe, faasauni nai a tatou fanau e toe foi i aoaoga. Ia, matua, ia, ua tatau ona lava le tafafao o tamaiti. Ioe, ua tatau ona toe faamaopoopo ifo i totonu, tapenapena nai a latou meaaoga. Aua foi ne i o tatou mafaufau foi lea se i tapena, se i o le vaiaso lea i le aoga e tapena loa. Leai, tatou galulue, ave a tatou fanau e vaai lava ma le alofa i le tele o alo ma fanau o si o tatou atunuu i nofoaga faitele i Apia, aemaise ia luma o le faleaiga foi lea o le McDonald. Ia, pe la ea o ai e ai i lena faleaiga, ta te pasi atu lava e avatu sata pasese lale lava e tumutumu mai ai tamaiti. Talofa e i le taimi o le po. Ioe, i le taimi o le po. Ia, ma e ua ese foi le filosofia ua oo i ai le talanoa a alo ma fanau ia o le atunuu. Ua tautalaiki, ua tautalaiki. A o ifo nai sikulaki e kuli, ona o se faatonuga mai luga i le tagata e ana ia le lotoa pe tutuli ai se tamaiti lena e faasa le na faatau ni oloa i ina. Ae tautalaiti ai, ona o loa lea o latou fanau nei, tau i o latou matua, sau loa mo le matua vaai mo le matua lelei lava ia, e sau fesili, e a, o le a se mea a le tamaitiiti ua fai atu ia te oe, ua e maemaea ai ma tutuli ese atu. Ae o le matua foi ia e atamai lona mafaufau, vaai, e la e sao le sikulaki, la e sao tagata la e faigaluega, la e sao tagata faigaluega o faleaiga mea faapena. Tusa e ala ona tou le omai tou te pito i luma, ae tuli mai tou fanau e mai e faapito i luma, ina ia mailei atu ai tupe o meaai o vaiinu. Se vai ua oo ai toe meaai a nai tagata la e la ua uu mai totonu i faleaiga e savalivali ma le uiga o lau tala, e savalivali ma aai foi lele faauma latou meaai. Ia ae na ona tofu mai i fafo pipii loa i ai ma tamaiti nei. Ia, pei o le tulaga lena, o atu tuitui le tioata o faleaiga ae talotalo i totonu i nai tagata e fia aai. Ia, o uiga ia, lea na o o isi polokalame ia o mai fai mai ua matitiva Samoa. Ua matitiva, aemaise le isi faatoeaina lea fai mai ua uma ona tusi, sa tusi ia Trump, sole, ka fia ola e, ka fia ola e le makagaga o nei tagata. Ia, sole, ka fia ola e ua, o nei tagata, o nei ituaiga tagata faapenei, ua le matutua ai. Ioe, ua le matutua ai. A ua ese lava le lalolagi ua i ai la latou, e pei foi lele a togi mai lava ua sao si a latou amio, a, ua sao. Ae a fai mai lava ua le sao, ua le sao. Sole ua pei alii o lea e fai mai i vale. Pei ua avea le alu i fafo sau, toe foi mai Samoa, o ia lava le tagata atamai ua na iloa mea uma. Sole, shh, e te le i taitai lava ona e iloa se paupau, tulou. Ioe, e le faapea afai ua 20, 30 tausaga o e ola i fafo, vaai, na e ola i fafo e te faavalevalea, e te sau lava i inei e te faavalevalea lava. Soia ia le sau pei e faamaualuga ma le faiga o tala. Ioe, ua leva ona tatau ona loka oe. Ioe, ua leva ona tatau ona loka oe. Ioe, oe le isi faifaitala le taitai o le atunuu. Ioe, oe le isi lea, lea, le, le, lea, le isi tamaloa lea, lea ua le toe alu e polokalame taitoalua e matamata ai. A o lea pei ua osooso ane e faifai mai le tuu. Fai mai la Aulelemalietoa, e le toe maimau lona taimi e tali ai a, i ni tuuaiga lapisi. Ioe, lona uiga, a, si o tatou atunuu foi, aua tatou te toe o. Vaai, tatou sagai ifo tatou, tatou tatalo ia manuia ma manatua le vaiaso o talosaga ma anapogi. Tatalo ia manuia le taitaiga a Laaulialemalietoa. Ioe, le tamalii ua leva ona upuia. Ioe, a o taumafai sona avanoa e avea ai ma taitai. Ioe, na upuia ina ia taumafai e faatoilalo lona tulai mai e avea ma taitai. Ia, a o fea o i ai? A lea ua aumai e le Atua. Aumai e le Atua i lona taimi. Le a le mea lea ua tatou vaavaai atu i ai? A lea ua kafe mai le manuia. A lea ua sau. A lele ua manuia Samoa. Ioe, se i vagana la le tagata, o le tagata e fai mai, a, e fai lana tala faavalevalea i le faigamalo lenei ua i ai nei, lau tala moni lava. Ioe, ua e melea faamanuiaga a le Atua. E te le o talia le Atua ma lana, fai, ma lana faaiuga i lou loto. Ioe, ae e atagia ai le palapala o lou loto. Ele e lea. Ioe, e uma le WD-40 e le ila lou loto, lou loto leaga. Ioe, ia o le uiga o lena faamatalaga. E le matagofie. Fai mai la Aulelemalietoa, e le toe maimau sona taimi. Ia te au, sao lelei, sao lelei. Ia e maimau foi sona taimi i le lapisi. Tatou talia le forensic audit. E oo i ai se tatou tala taeao, pe a maea ona tapena ia si au vaega lea ou te fia sailiili ai. Ia, tatou talatalanoa ai foi laia le forensic audit. Ae o au foi ou te ofo i ia te i latou le paeaiga lea na uma atu i le Kapeneta lea na uma atu, i le latou faia o lenei faaiuga faatopetope e faavae i se lagona ou te le iloa pe le a pe alofa pe a. Tulou lava le afioga i le Sao Faapito le sa avea foi ma taitai o le Malo. Ioe, ou te ofo na alu tupe a le atunuu, a, na alu tupe a le atunuu i le tapenaina ma le faiga o le forensic audit. A o lenei, e pei lava, a, e pei lava mo le savili foi lele a ua pasi atu lava pasi. Le faaiuga na fai i ai, fai mai, e leai se mea na faaletonu. Lelei mea uma. Ioe. Lelei mea uma. O i foi, o le mea lea ua ou iloa nei i le malolosi o sootaga ia ua i ai nei. Se vaai ua oo i kamupani i fafo le malolosi o le corrupt lea ua i ai nei. O au le afioga i le alii Palemia, aua foi ne i toe maimaua se avanoa e toe ave ai ni, lea, le kamupani lea, lea na faia le forensic audit. Ah, le kamupani lea mai fafo, aua ne toe maimau ai se avanoa. Leaga ana lelei latou, e omai ua uma ona finalize mai le latou lipoti ma faailoa i le faigamalo lea ua i ai nei. Ioe. O mea ia na ma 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 ma, o mea ia e tatau ona ave i ai le faamuamua. Saunoa le Afioga i le Laulelemaalietoa, e leai, o le matuai mafiafia o soligatulafono ma faiga le lelei ia e i ai i i. Ioe. Ia, pei o le tulaga lena, tatou talia. Ia te au, e le o se vaavaai masei le mea lea. E le o se vaavaai masei. A, se i o tatou tilotilo, a, po o le a le mea le e faamatala mai e le forensic audit, na ala ai ona faaalu tupe a le atunuu e fai ai. Tulaga lena. Faafetai si o tatou nuu le mafuta mai luga o le tatou YouTube. A, faamolemole, a, like i le tatou polokalame ae te le i tuua le tatou polokalame, oomi mai lau like. Ioe, like le tatou polokalame ma share. Afai foi e te le i subscribe i le tatou YouTube, ia, talosaga atu lava ma le agaga faaaloalo, ia, subscribe. A o lou sao taua lena tatou te mafuta ai foi i lenei tausaga. Faafetai tele le moatoga i le afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila Vaa. Ae le gata i lea o le faletua ia Fuimaona Sufali ma le tatou aiga o le Moatoga. Le faaauau, lea ua amata foi lenei tausaga faaauau, ia ona lagolagosua i le tatou polokalame o Kota ma le Faleoo mai Samoa nei. Ae le gata i lea o nisi o polokalame foi i luga o alaleo i Samoa nei ma atunuu e mamao. Ioe, faafetai foi i le Precise Samoa, le susuga ia Mase, Josh Mase, lea ua toe faaauau nai a tatou polokalame ia mo lenei tausaga i luga o le YouTube. Alofa tele i si o tatou atunuu, manuia faigamalologa o lenei afiafi. Tatou talosia taitai uma o si o tatou atunuu, le afioga i le alii Palemia, le Sui Palemia ma le isi Sui Palemia ma le Kapeneta ma le tatou faigamalo, ia le Taitai o le Itu Agai ma le la Itu, ia faamanuia le Atua i sui usufono uma o le Palemene, o sui filifilia e 51 ua fai ma sui o itumalo e 51 o si o tatou atunuu. Le la Itu le Faamasinoga, faamanuia le Atua. Ioe, ua galo atu le Ao o le Malo, faamanuia le Atua i le Ao o le Malo ma Sui Fono o Sui Tofia, ia, aua foi lo latou tiute ma lo latou valaauina. Tagata faigaluega uma a le Malo, po o fea lava le Matagaluega, o le a lau galuega la e fai, malo le galulue, faamanuia le Atua i le amataga o galuega o lenei tausaga i le vaiaso fou. Kamupani tumaoti, ia ae le gata i lea, o so o se tasi o galue mo le atinae o si o tatou atunuu, fai lou oe maumaga, fai lau faatoaga, fai lau koga kapisi, faamanuia le Atua i le amataga o a tatou galuega i lenei tausaga. Faamanuia le Atua i auauna, i ana auauna totofi o galulue i so o se fatafaitaulaga. Faamanuia le Atua i nai o tatou tinā ma tamā matutua e fia afe ma afe o mafuta mai i a tatou polokalame i lea taimi ma lea taimi. Faamanuia le Atua ia i le tatou mafutaga foi i lenei tausaga ia te outou o lo o aitaumalele i atunuu mamao, ia ma Samoa nei, ia faamanuia tele le Atua, ia faamagalo foi ia ia te i latou ua avea pea lenei polokalame fai ma fili, ia o ai foi sa okaika i ai, ia faamagalo, ua magalo uma lava tatou. Ioe, se tatou sui le tausaga, tatou agai i luma. Ioe, tuu ia na mea e ala atu ma lena futia ua alu, ae tatou sagai ane, ia lagolago le tatou faigamalo, o le tatou polokalame lea i lenei afiafi. Alofa tele atu Kota mo outou le atunuu pele. Faasoifua ia.